npab mus nram Moos Kauj na cov phooj ywg na, tsaus ntuj kiag 6 moos tuaj txog 7 moos kiag na. Txog kiag tim roob tim no na. Caij tsheb me ntsis co na cov phooj ywg na. Ces phem phem ntu no ces qhov taub li qhov taub, khiav ceev, khiav ceev kawg los plaub tsib caug ntawd xwb na. Tsaus ntuj kiag. Tsaus ntuj, rau tawv teeb nram pob tw thiab. Tsaus ntuj kiag, tsov npawg na. Rau cov no ua xwb ntag, rau cov no hlawv xwb. Kub tes, kub tes. Yog kawg. Rau kom loj zog mas, rau kom loj zog kiag nws thiaj li sai os. Tag los. Nws yeej kub txaus yog, tsam kub tes thiab os. Nplaim xiav xiav cas cov nplaim liab liab yog tuaj qaib dib thiab. Kuv lub mas nplaim xiav xiav, koj lub cas nplaim liab liab yog plaub caws cas. Cov no ces muab hau, muab hau mam coj xaws xyaw laj na. Cov tawv no. Ces koj tos maj heev puas muaj lub pob vom ces coj mus vom luaj. Mus nplej muaj kawg. Dej ces yuav 15 las ua ntej xwb na. Seb puas tau hau tsis tau mam li dua. Npaj tab tom npaj. Tom rau mov na. Tom rau na. Rau ua phib thi, peb Hmoob ua phib thi na. Ua kev cai tag ces mam rau mov na. Thaum peb rau phib thi no mas peb rau cov ntxuag ua si noj ua si xwb. Ces ib me pliag txog sij hawm ces mam rau kees thiab rau mov na. ces peb tag nrho ces yuav khi tes lawm na. Nyob sab pem no koj tsom tus thiaj pom. Dab laug yog dab laug saib plig, yog tus ua plig. Ces peb rau hwj ces rau ib leeg hwj ces ib leeg lub khob ces tus haus tau cas nyias mam li nyias xwb na. Yawg Vam, yawg Lawv Foom los tuaj, txiv Yaj los tuaj tib si, nyob rau sab Xiav Khuam na. Yawg nyob rau sab Xiav Khuam los tuaj, puav leej tuaj tib si tuaj koom plig rau hnub no rau kuv niam thiab kuv txiv na. Ntau ntag lauj. Kuv plig tsis los ces haus cawv, khaub kuam los yog haus cawv. No ces yog phib thi saib plig. Phib thi saib plig no ces yog hais tias qhov kuam, thaum hais tias pov rau kuam nws tsis zoo ces lawv haus cawv no na. No yog ib tug yij nyob rau, tus yij kov lub xov tooj no, nyob rau sab Nyab Laj teb na. Tus yij Nyab Laj, yog Nyab Laj kiag na. Tuaj sab Nyab Laj teb tuaj. Tus mloog mloog lub xov tooj no yog tus yij nyob rau sab Nyab Laj teb na. Tus no yog tus yawm yij los, tus vauv los sab teb chaws Amelikas los na. Tus saib plig na, hu plig tsis yog ces laib hauv cawv thiab no, pib thi no. Yog ua tsis tau muab kuv pab. Tsis no ces txiv plig hu tsis tau ces sib pauv lawm. Muab rau kuv pab yog hu tsis tau muab kuv pab tau. Hauv cawv hu plig tsis los na. Txwv teb txwv chaw mus koj li teb chaws xeeb txwv xeeb laus, tub no me tub tsoom txiv, tub nyab zoo siab muab txiv tuam txhob txhawv los ntuj duab ntuj nplaug tuaj kab tuaj qaib pw noog los, saib kab yeeb li tus choj, saib li saib tes saib taw, hnub hnub mas yaj kom hnub no kuv tuaj nqees mas tsis khav dab txeeg rau, tsis khav dab rau hauv tsev kuv khav ntsuj duab hauv vaj khav dab rau hauv tsev lawm. Kuv mam thawb, mam thawb los, mam thawb los. Ob tug siab los lawm, los nrog me tub me nyuam nyob lawm, nrog tej xeeb leej xeeb ntxwv nyob los tsom kwm tej xeeb leej xeeb ntxwv lawm. Aib, Kav Liam, nkawd muaj nkawd hauj lwm lawm Kav Liam, tsis thiaj koj haus aib xyum lub, koj haus aib xyum lub. Koj haus tsis thiaj yawg thiaj tau. Kawg. Pem no lawv hu tsis los lawm, hu thiab, hu thiab ib los rau qhov tias hnub no yog lim rau koj na, yog koj nyob pem no. Tau mas kuv thaij video rau yog luag saib. Hu tsis los, hu hais tib los ho. Qhov no tsam qha ho, hu leb rau kuv niam hu tsis los kiag, kuv nyob pem hu kiag los kiag. Es kuv thiaj hu kom teb no ne, rau qhov tias li yuav tsis nyob ces nej ua tas thiab los. Koj mam kom nyab thiab kawg los nyob pem, kuv thaij kom nyab kawg los nyob pem. Los, los pem no yus kuj hais tias niam txiv tsis txhob tu siab. Niam thiab txiv txhob tu siab txhob tu sau lawm, los peb. Los na, txhob tu siab txhob tu sau na, los na, los nrog muaj tub muaj nyab muaj xeeb lees xeeb ntxwv na, yuav los saib los pom tsom hwm na. Los na, los na. Ho peb sawv daws los hu lawm. Hu lawm, hu lawm, hu kom los lawm. Plig tsis los li lawm ces peb yuav hu peb niam peb txiv plig los lawm. Tshaj koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, niam thiab txiv tu siab qhov twg lawm cas hu peb tsis los li. Qhov los seb tub, hais lo lus rau koj txiv saib. Txiv na, txhob tu siab na, txawm tias tu siab rau me tub me nyuam los txhob tu siab na. Hnub no muab, kwv muab qaib muab qe muab nyuj los hu plig na, los lawm. Haus koj no ces kom los lawm. Yog hu hu tsis los li lawm ces thiaj los dab laug hu los. Nyob hu, hu. Koj yog tub ntau no los mus deb dab tsi ces nej vaj li kev hu plig ne, nej lub caij nyoog tav los kom nyob. Yog thaum sawv tsees hais tias tag kis no mas yog 5 moos peb hu plig txiv hu plig lawm, tab sis thaum txiv hu plig nej yeej tsis Peb cov me tub me nyuam yeej npaj li zog na. Peb li peb hu. Ib, haus los rau koj na, ib na, ib haus rau koj na. Tsoo khob. Hu thiab na, niam ntxawm hu thiab nrog wb peb hu na, plig tsis los li na. Hnub nej twg hu nrog thiab, plig tsis los li na. Tus niam ntxawm thiab tus Nuj Xais nyob teb chaws Amelikas na. Yog hu tsis los ces kom pauv rau yawg, pauv rau yawg Lab Foom hu ib teg. Pauv rau yawg Lab Foom hu ib teg seb puas los seb. Tu siab qhov twg lawm. Tej nyuam qhuav haus, lub kuv ces lub tas lawm ces, lub kuv ces kom nej nyob pem no, nej hu nej niam nej txiv, kuv ces mas Ces ua tsaug rau Aib Xyum lub khob na, ces hau khob no mas kom, ces kom hu kom niam thiab txiv plig los na, tu siab tu sau qhov twg los kom txhob tu siab, los tub thiab nyab mam hlub na. Ntawd. Haus cawv haus npias tib si ces qaug os. Haus npias haus cawv qaug huv si os. Neb nyob deb los neb nrog peb haus thiab nrog peb hu thiab os nyab os. Peb mam hais os phauj, peb mam hais, peb mam hais. Li yuav twb pab cas thib no lawm, peb mam hais, peb mam hu ces los xwb. Nej cov tub cov nyab khiav tas li. Tsis yog peb khiav os, peb mus nrhiav nyiaj xwb os, peb mus nrhiav nyiaj xwb os. Nej mus mas yuav tias nrhiav nyiaj, cov laus ces yug khiav lawm no na yog. Yus mas yuav tias khwv nyiaj xwb, tab sis cov laus siab me na. Cov niam cov txiv lawm, neb txhob siab loj siab me lawm, peb mus, peb cov hluas peb mus khwv nyiaj xwb. Neb ntshaw dab tsi los hais qhia peb mam yuav lawm, txhob tu siab txhob tu zoo na. Hnub no me kwv muab nyuj hu plig los lawm, los lawm. Raug ko taw lawm, thov zam txim, raug ko taw lawm xwb. Pov ib teg ntxiv na los, pov ib teg ntxiv, los kiag. Los lawm, los lawm, los lawm, los lawm. Tsaug na, txhob tu siab na, los lawm. Ntev tas tas hu plig tsis los li. Tsis yog, tej zaum peb ua cov laus tu siab lawm, peb ua tej yam cov laus tu siab lawm na. Ces thov zam txim lub txim ntau na yom, ces peb cov me tub me nyuam peb maj tau lig zog ces hu plig los plig los tsis zoo thiab. Xuv thaib peb cov me tub me nyuam kuj thov thiab ces niam thiab txiv plig los na. Thiab no na, ces zaj video no tsaus li no na, ces tau zaj video tshiab na, peb yuav mus khi tes rau niam thiab txiv nkawd na. Yog los mas pov li no mas thiaj pov hauv tsev na, yog pov li no thiab li no ces pov nraum taw rooj no. Kuam yog nej ntaus yog tej ob sab, tej ob sab khwb kiag no ces los tsis khwb no ces yog pov rau txaj hauv loog ntag, ces kiag hauv txaj na. Ces plig los kiag pem no na na. Laib os, laib yuav li no xwb. Yuav li no xwb. Ces mas thov dab laug hu ib zaug ntxiv. Dab laug rov qab thov hu ib zaug ntxiv no. Hu ib lwm, ob lwm ntxiv. Puas tau los hauv no na? Los hauv no na. Ces twb los hauv tsev no ces yuav li no xwb. Laib os, laib os, laib os, los, ok, ok. Ces yuav no na ces zaj video no ces Tej zaum yuav xaus li no na ces mam tuaj qhov tshiab rau qhov tias ntev lawm 20 tawm nas this na ces los no na. Nqa kiag mus rau hauv puas cawv lawm. Lig los lawm. No yog txiv Yaj na, tuaj sab Xias Khuam tuaj, tuaj koom peb ua tub plig rau kuv thiab kuv tus na, ces hu plig los na. Tus sab tom no yog kuv txiv na, sab tom no yog kuv txiv. Ntaus kuam li ntawd peb ntaus kuam paub pog thaum 15 3 xyoo yeej pom lawm yog li ntawd. Ces tej zaum zaj video yuav los xaus li no lawm, peb mam tuaj qhov tshiab na tsoom phooj ywg na. Leej twg xom cai hu plig kuv plig rau kuv txiv no ces ho pab tiv tas na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua leej na txhua tus na, cov pog cov yawg txhua txhua leej txhua tus ib yam nkaus na yom. Ces sawv daws nyob zoo na, mam tuaj zaj video tshiab na.